nte naigwe bikuro mambi nakaga omwaka narusirete moino gai ngochi goika gabwase emete namanya kwa omwana abana bamora ominto bakure yaani nachi gokura nache mpaka naika iga nanyamora na oyose ito na omwana ominto are bono nachi goika amang'ana naikaransa iga kitu ntawaambia watoto kuna msikari mmoja alichapa mimi hapa hata nilikuwa namtaka kumsoera lakini nara tingosoera musigari lakini egasi yaye are gake omosigari oyo nchwate ekeboko gaki nkorera abana ba omwana ominto gaki ng'a bakure gaki omonto achandegete gamete buna entorobo yaani atabwati monto onyorire efamiri nkorera na amaino omosikari alinchapa kiboko omosikari gana bayanga machani. Kwa hivi sasa serikali mimi nalia hata sisi hatuna mandugu wanao lakini hawakuji wale bila tunateseka yaani hatuna mandugu kwa kuona sisi tunasumbukaje. Tafadhali tunaomba Mungu atusaidie sisi tunakaa kama watima mama baba hakuna tata ambayo baba ambayo tubwata bamulakini amakononko gakinye noyo konosi kuri bobasi bosanza gaki mwana ominto gaki porega torera ini tigo omwana oyo tigo agenderani abana barenda yo omwana oyo nabange takorete kobekera omwana ominto ebigega isiko gaiga nyandi yarenga omuya igare gotiga abana bagende sawa otara abwo ase batebire agenda atigere omwana oyo abana bagoki nyona abamate nabo twakorana ki yaya tiga tokonye mora ominto lakini omosubati akore ekebe keri getari gokwaneka gaki omwana pore gaki remereri noranyora abande gaki asante nakori. Sasa marieta ane kwangore kudakira semweri oyo kausmata iga ndebo mocharo village mambie ko naboka mambi nare kogenda agasafari gete agasafari ako konatere korine gari ng'ende naigwa abanto bakonye kwana amang'ana abwase stage nabana mbare bakure rogora babere naebori abu bwong'u kwamananga no naruo nachi gotatua tari asobo naigwa omongwana narokoruku okari mbono nacha komomanya mbono namororire chomonto ngoma eta nachuti tari asobobe lakini ekara nachira ekara narora eketende giakorekanira naichane eko nacha nomote nomoro eko naurerwa maataria eko nachire iga nanyora ekeboko maata naki eke naimokire omosubati ono arenge komonyora eko nare komoita gose mokenyane oyo baba oyo otamire koriki jameni gaki jameni banto bande banyora abamura abange lakini abande babwate emechando oyo otabwati nkorerare gaki eserekari mutagwanja mokonye baba oyo mora gaki jameni arenga yaka naki angwanete komenya tabatari abakungu aba gaki ngoreta tore ayo mokungu oyo ogoita abana nonye gwachete nabarabwo oyo kari nakoboretie abana abo obairania ase kwabaruseti kwagera kwabaita baminto abana bagocha omochia nabo bakorosia egesaku jameni bari baiboire kwanyore bariga gose bona gaki jameni ninkieke okari tafadhali mokungu oyo unaita abana aba iga atatacha agenda pi agende iga oyo karate tomomura amobera anyore egesaku orate nechikoroba lakini okari naki orarete omokungu obwate abana babere obaitire bakure omunacha kobeka ebikega isika gaki obuno obokaena kamuranche agenda pi aye momanye gochakare matanga tayo mokorosiga si eserekari onye nakwana bobe montebi onye omomura oyo mwana tayanyorete ogocha koretwa atinde kwa omomura oyo nomoke agosomi esukuru ya omonyene tararikuna serikali igasi igo aye simba arati abantu bari okorigeria egasi isikaria
kwanya kobeka serikali rigio kari oyo mobeka arie egasiaria serikali arimo obwarimu aria asomi arigio mwise ko mwetebere omwise ko mubariri bachake nero obwanjania anyora abana anyora mugino ya abana ke gosabono mwaitabire nando kari omukungu ekere kwa moreta ta omukungu takote neki endagere ye eriera aria mesa aye tata onya ndi kwariete bono mambi oboke onywe chai aye naye ngware gokua baminto omukungu agakokobekere endagere kariamo aonche naye onche mongo kumokumwesi gose bono mongo kumokareki mokumwesi kaki kamuranche baminto lakini abana aba bagenda arasa kujotindeka mapema muroberi korosia matanga antobwati nanda abana baje tomochi abana birentani takobichaya abuno bagotene nyomochi kakitamura kamuranje ainaro na abwate. Naitwa Josephat Okali Sylvester. I'm 29 years old. I'm a P1 teacher by profession. I did my P1 in 2020, but I missed to do my final teaching practicum. Nikaifanya last year June. That's when I met the lady mwenye nimemuoa na watoto wawili, akiwa na watoto wawili. The lady's name anaitwa Christine Mura Wirere. Nilimchua nikiwa Zebirat, lakini tukawa tunaongea kwa phone mpaka tukafikia mahali nimemuoa nikamleta nyumbani na hao watoto wote. I never had a job before. So on Tuesday this week nikaitwa kwa shule fulani kwenda Keumbu, inaitwa Premium International School GTS hapo Keumbu. Akanisindikisha nikafika kwa basi stop, nikaingia basi nikaelekea kazi. Kufika huko nikapewa nyumba, lakini sikuwa napewa food. So kwa sababu niliona kuna mahindi kidogo nyumbani na hii boma iko na shida, nikarudi kuchukua mahindi. Nikapigia huyu mama simu, mamangu akaniambia nikujie mahindi hata kama haiko ni kidogo na kuna umaskini, ile kidogo atanipa itanisaidia pale. Kufika hapa at around 8 PM walikuwa washalala kila mtu. Nikapisha mlango nikafunguliwa na huyo bibi yangu. Nikamuuliza kama walinipakishia food after tumesalimiana, akaniambia food iko hapo kwa meza na akaingia akalala. Na mimi na saikolojia yangu nikaona siwezi msumbua, labda kwa sababu nimemtoa kwa usingizi, wacha nipashe mboga moto peke yangu. Nikapasha mboga moto, nikakula, nikaingia tukalala. Tukawa tunaongea vizuri. Ikafika masaa tukalala. Asubuhi watoto walikuwa wanangorota tu. Asubuhi ikafika, mtoto mdogo akaamuka anaitwa Morgan ama Deno. Hivyo hiyo ndio nickname anaitwa. Akaita mami umeamuka? Hiyo ndio kawaida yake. Mami akamwambia sasa bado ni late wela lala. Nikamuuliza Deno, unajua dadi alikuja? Akafurahia akaniambia dadi Manu chumbua. Nikajua mtoto ako sawa. Huyo mkubwa akaamuka akabeba besheni ilikuwa hapo na maji kapeleka nje, akarudi kwa nyumba wakalala. Ikafika saa 12 mimi nikaamuka nikaenda kutafuta vitu vingine nilikuwa nahitajika niende nazo shuleni. Nikamwambia nitakuja, mama atanipanga mahindi, wacha nichukue vitu fulani nirudi niende shule kwa sababu I was supposed to go and plan and scheme my work because nafaa kuangaliliwa hiyo kazi na mkubwa wangu by Monday. Akaniambia sawa. Sikuona dalili yote mbaya. Sasa mimi after nimefika kwa center yenye nilikuwa naenda inaitwa pumping, nika receive a call from my mom huyu hapa hivi. Kumbe ni bibi huyo yangu amepiga simu. Akaniambia uko wapi? Nikamwambia on my way to pumping. Akaniambia kuja mtoto, simu ikakatika. Yenye alitata mtoto simu ikakatika. Sasa nikaenda kutafuta credit. Kabla nipate credit sister yake akanipigia simu, ameoleka pale Nyamarambe. Akaniambia nasikia aje Deno amekufa. I was trembled, I was filled with fear and I was unable even to walk. My friends escorted me to home. Wenye nimefika nje nikapata huyo mtoto Deno the last born amelazwa chini amekufa, na nikaambiwa huyo mwingine amebebwa kwenda Tabaka. After some minutes report inakuja pia yeye amekufa. Sasa interrogation venye imefanywa, police have just come. They have done the interrogation. Sumu ilikuwa inanuka kwa compound, dawa ya mboga ilikuwa inanuka kwa compound, tukaanza kutafuta chupa ikakosa.
only to realize my wife huyo besheni yenye alikuwa ameweka nje kufulia nguo amehide sweater yenye hiyo ilimwagikiwa na sumu ya huyo mtoto mdogo ndani ya besheni, alafu akahip nguo zingine kutoka juu ndio hii harufu isitoke. Probably that's what I think. So mama mmoja kwa watu wenye walikuwa kwa hii boma wengi wakilia, akasema harufu inatoka kwa hizi manguo. Tukaanza kutoa nguo moja baada ya nyingine. Pale chini tukapata nguo moja ya mtoto mdogo huyo mwenye amekufa ikiwa na dawa na alikuwa kujaribu kuiosha, iko very wet. Polisi wakaenda na hiyo nguo. Sasa akaanza kufanyiwa interrogation mpaka akakubali kusema yeye ndiye alinunua sumu on Monday, akaificha kwa besheni yenye imebeba viatu. Sasa alingoje nikatoka, yeye akapea mtoto mdogo sumu, akapea na huyu mkubwa ndo apige. Huyu mkubwa akatoroka na chupa, akapiga akatoroka na chupa, akarudi akakaa kwa mlango. So far watoto wote wamekufa na mimi nilimuona watoto nikimpenda. Huyu mama aliniokota. Me, I was a street boy. I'm a learned person, but I never had a home. I was wandering up and down. Through her daughter, wakanipata mahali ninahangaika kwa street. Wakanileta because of the problem they had, and they allowed me to be their brother here. I've never seen any problem with this woman and my sisters. I don't know what happened to this lady, and she has decided just to kill the kids wenye amewasa. The last born alikuwa anatudanganya, when alikuja alinidanganya mimi na watu wetu wote kwamba ni mtoto wa sister yake, aliaga kitambo, akaacha mtoto akiwa na 8 months. Akasema huyo sister yake alikufa 2023. Lakini watu wa kwao wamekuja leo wamesema mtoto ni wake na huyo sister yake alikufanga kitambo sana, hadi last born wao kijana akiwa sijui standard 3. Now I fail to understand because I've been suffering a lot. I've never had a home. I've just found a home and I've tried to get married, but I've married the wrong person. Hapa hivi umaskini iko, lakini mimi navumilia. Huyu mama unavyomuona ako na shida mingi za kiafya. Kijana huyu mnaona hapa ako na shida ya akili na bado anakufa kifafa. Mateso yenye tunapitia hii familia ni mingi. Ikiwemo ingine yenye hata hatuwezi ongea hapa, labda sijui tunaweza iongea wapi. Sasa mimi kile ninaomba serikali ichukue mkondo wake wa kisheria kuadhibu huyu mke, kwa sababu ni hatia kutoa uhai mtu. Anayeruhusiwa kutoa uhai ni Mungu peke yake. So haya tunayoyaongea hapa, tunayaongea kutoka nyumbani ambapo hayo yote yamefanyika. Ningependa kushukuru sana kwa watu wa media kufika, na yeyote atakaye kuwa na usaidizi mahali, anaweza saidia mahali popote, hata kuniendeleza kimasomo, niko tayari mimi. Na maombi yenu pia mnipe. Asante sana, nashukuru. Kabla uendelee, hamjazozana na mke wako? Mke wangu hatujazozana naye. Tangu mpatane mmekaa naye kwa muda upi? Nilimuoa June last year 2025. Hakuna kugombana? When I was doing my teaching practicum at Itieri, ndo nilimuhamisha kutoka Jebirate mahali alikuwa, nikamleta mahali nilikuwa, nikamuhamisha kuja hapa nyumbani. Sasa tukawa tunaishi naye hapa. Tukiwa naye sikuwa na kazi, tumeishi kwa amani. I don't know why nimepata kazi on Tuesday and she has just decided to do such a thing. In fact, I'm even convinced. I don't know what I can say. Kwa hii muda yote mmekaa naye, hana shida yote ya kiakili? Hana shida yote ya kiakili, ni mtu ako sawa na ni mtu anafanyanga kazi ya sawa, ni hadi anashukanga watu hapa. Ku David Mauti mwaka mienja. Iga se ndega iga ine kirani ya nensa. Na ndega iga story ga iga aguru kunyatike. Asura aguru kunyatike. Iga se nyombe bo nega iga bu mucharu. Itore sauti mugirango sai kwende yosoro. Osoro ero mu kwendo itoga mu chumbo itoga. Bono intutu akumiri bono mambi twigura abantu bagukura toje kurire litokanya muna tokuminyaga gocha tokanya muna abana babekere sumo bakwete babere tokuborio mungina nyana goto muswati nyana ogota muna nero babekire sumo sababu nereri tari gota sababu era nkinere yabekira abana sumo nandi muskuri irio muchoyo iga na mokara kwaso muchoyo biche akorokana obwate sita monene umungino oyo iga umwana bwato muroyo mo erinde taribu ya narwarete akarama tigara etoyonde erinda rosigisa kunka wari muswati mukire oretire ndo muroyo kurukukari oretire muswati oyeka wana gayo yakorurende erinda akora abwata abana waite
ribaga kango intu twarengenge ribaga nkobwata abana abu bono erinda omong'ina oyo eragenda ase akogenda gose abana nyora obwate esita erankobwata erinde esita eye baiseke bamwabo mbare nkaa erinde abarangerie abamate bamwabo mbare nsa arangeri bakwana amang'ana bakore naende bono amaoimokire oitire abana abwo bono esirikari yache yababogori yabairire erinde eregoki erinde agenda ere kweresa ng'aki ekare bono intwe tokometi iga kenyora ekentu mang'ana atanya koba intwe tokouwa isiko muna abana banto baitiru isiko lakini bono atoikire nkaa bono oroche aikire nkaa iga iga esorokeseni eye ekoroku bomocharo samarieta nkoroku dina nyanchera noyo Sabuloni onyoninde ase ito gakoru South Mugirango chache Nyatike village bomocharo mama na tata igo baiborete abana 7 abwo twarenga abaiseke 7 na omomura agatoka oyomo oywo orwarete nore laini moinere bono inche igo naboka bono mambia na egasi yane narenge nkonyora moiseke ominto ogatano kong'akire esimi ng'a kwaigure kende kiabeire koruka namokani yaya tinda igo moramo gokaria ominto obekeire abana esumu abana baria baye babere obabekeire esumu bakure bonsi naimokera iga abaminto nagenda narina epigipigi nacha bakanka iga iga komanya ng'a namaene nanyora namaene nanyora rende polisi yachire yabairire nyagitari tabaka bono gaki abaminto efamily eyaito ekero mokonyarigereria na efamily ebwate emechando gaki eserekari yaito mware gwancha motoe gokonya konde bwensi mokonyara motokonya ekiagera ase efamily yaito emechando nero amarwaire amakong'u noare akogoke ndo moiseke okabera ase enkeye amaene mama ndabatonyorete natonyorete abaiseke na omomura oyo omorwarete inche omonyene ngachi korigereria ase enkeye ng'icha anyora mama garwarete omomura oyo orwarete goika obotuko nabo ngokwareki yaani ngochiara orwaro oborori bwa kifafa ngoika rimo ngacha nkanyora orwarire mama agarwarete ngachi goaka esabu rende ngateba naki bono enkeye erabe inche omonyene nkagenda baka bwona egari ekene nkarigia omomura oyo bono moka acha kobekera abana eriogo ekero namorigia nkamoreta ase enka yaito introduce efamily yonsi nkanyetebia naretire omokonyi oyo rogocha korora mora ekero arwarete akora momura ominto na omorwaire ekene buna namoretete aro ngacha nkamotebia bono ase yaikeire enka yaito nebwate obotaka enka yaito nebwate emechando esababu yagera nakoreta na esauri ya emechando eyo nachire nanyorire momura ominto orwarire mama orwarire bono nasibia egento ngokora nkagenda nkarigia omomura oywo nkamoreta ase enkeye nere nkamotebia bono iga ase aikerete nkanyora namiseti enchera eyemo ya obokonyi atabokia esukuru yaye ngateba bono aye Nyasaye nagambe Nyasaye namaete buna arakore aye beranga iga iga omosubati oyo enka yaito bono ngateba ase aikerete bono iga enka yaito monto taiyontu kero omonto mbua yakare omomura oyo akaba omuyaro nabachete nabarenka iga iga nkamotebia bono ase yaikire ate omosubati agacha akang'akera esimi agantebia oretire omosubati ekene ase bamenyete nkanyora bachire buna bachete ngochicha nkanyora amaene nabo bare na abana aba baye babere abana bamura ngaigwa buya sana aro naende nkagoka mono naende nkamwadvise ere amokonye nkairana bwone kero nairana bwone agacha akabenga kienke agacha na abana buna achete na abana bagacha na momura oyo ominto bono buna bacha nere omogaka oyo oye ekene tukagosori na abana egeka mambia yaye bakaenda sobo ere egari machongo ngateba rende ekero bagenda sobo aria sita teiyo inwe genda moike buya ntoche tonya koumerana bono inche korwa erio tinturaumerana na baro buna nyaka omwana oyo ominto ogontebia ng'a ya omosubati oyo nkomwana tore nere inche nachete nkabatibesi buna abanto babwenerete komenya nkabatebia ekene naende bakabwati buna nabatebetie mwana oyo ominto nanya koigwa bakumana na mosubati oyo oye ekene igo naboka bono mambia nagenda ekanisa ekero nagenda ekanisa inche bono naganya bakaranchi ngoika esimi ekanisa ime narimia esimi egekogera esimi ekobwangwa efaini nde ekwaya nateba bono tiga ndimi lunch time tiga ng'iche ngoikanga namanya goteba ng'a amang'ana abeire korwa seino omosubati oria mokamomura omino oitire abana baye babere naboria yaya inche mbeke buya nachaka gocha orogenda amaene nabo nacha inche korina na epigipigi nsunyu nateba yaya omwana one nkonye narina na epigipigi yandete yanyikia nchera ekero naika naboria na amaene gaki enka eria yaito echandegete iga etagete obokonyi mama ominto ogotire tabwati kende intwe abanyene ntobwati nchera lakini areterete abana abang'a rende kobarorora mama nere onde ogakera akorwara barora gaki goikera iga agakoroku South Mugirango eserekari yaito gaki motokonya na ensemo ya Nyatike South Mugirango
bumunyara gaki motokonye ase ikirete ntubwate obokong'u borengeye na obonene serikali gaki narerire onyanya ore omosubati oyo kangorero ninche mwairetera nachandekire gaki ngiekari goitera abana bari konya naremire iga gaki nkaigu buya gaki serikali yaito tokonye goikera iga. Samariete ngoro ku Victor Mbasa yondo muturitu wekenyero kia Nyatike B oyo mwana oyo iga ochakore egekoneke iga tutanya korera semiaka emenge ekera aretetwa na bai familia iga yandangireti muno mutureti bakamuintroduce asende natema kugamba na barabwo yono omwana oyo iga okaria ekera agita iga atarareta omokungu oyo omong'ina oyo morana bandangireti aganta nareta omogeni iga nkamumanya twaberi naye amatuko amange atanya gokora kisa kende gionsi atabwati bobe nondi bwensi ase ekenyoro eke egasi yaye igagosoka ogenda egasi yaye nere osimegete ekabiki eywo morochi mogonda abwo nere ogosorera oburuga kera ekemo nere ogokora nonye na abana bamwabo ekero bachete ekero bamoretera ritang'ana nabo bachete bakabugana nabo bachete bakandangeri bagantigia twareta omwana oyo noroche seitari buna ere omochando oro omomura oyo iga tiga twae twamoreta achiche babwaterane na achuti batugeka omong'ina oria ekero arwarire taikonyora nafasi ya gokora ki ya ogokora kende narenge omotienyi oyo iga 12 naikaransi na barabwo isika natemete kogamba na barabwo mpaka nyowe na omong'ina oyo omong'ina mora akonya oborokirie omogondo ase bare gochi gochaka korema omwaka oyo iga buna ebituma biare korwa mogondo. Bono ekero amang'ana aye gatokire narenge korwa ase narenge korwa Rongo nanyora abageni gete bari para maatari bakoboria na okari tokorigia na omwana ocio twacha na barabwo ekero naika iga igo nanyora abanto baikire omochie oyo twatebiwa na omwana araire nsa totaratebiwa aywo twatebiwa naende omwana onde ogenda tabaka nere osireire enchera ekero twatema koboria omosubati oywo natema gotong'aina sana oteba na omwana oyo iga anywete eriogo Jumaine lakini ase nabo twenge na omogambi bwa ekenyoro eke iga omogambi Isaac Onyonka twatema koboria amaswali nario omosubati oywo acha goitaba nere obegete eriogo nere obokia abana bono mambia ase eng'encho ya emechando natabwati ndagera ritang'ani atema gotong'aina na eriogo aba na eria ebianda nari richigokeine ebakoragera mono na richigokeine abana abwo mbaragera ndagera nyinge ekero twatema komoboria tokomoboria ekero okomwa abana omonto akonywa eriogo ria ebianda goteri komoa appetite achake koragera ekware koreduce naende koragera endagera nari twafuatiria igo omogambi oche twaikaransete ensemo finally nabacha bwanchana nere iga nere obae eriogo nere iga abangete anywe eriogo baku bonsi ase eng'encho na ase bamenyete obokong'u mbokorete ki mboro bono nabo twakumia ekenyoro abanto twaikire twasinywa egento togokora omoerio oye nairwa abasikari mbachiche na omogambi nacha bamoira Nyamarambe nkagete noakare amo na abana bairwa mochari igo tware gosaba eserekari abanto banga buna aba ekero batokire bakorusia obogima bwa abana abake buna aba babatege baire egetambo kero kere ekiya babae na egesombo aika ime naende babatige bache gochanda abanto ekenyoro aa aywo nabo nabwate. Samarieta nkoro ku Peterson Nyamboga kausi inche na omokazi iga iga naende egento twarora ase ekenyoro kia rero in fact twagechiku sana na ebikorwa ebiga biko biachakire kororekana gocha ase itoka yarenge ekemambi 12:00 ekero nabokire korwa borere iga nkare koigwa chiubi minto ere moina ensemo ekero nachire naminyoka gocha erinde inche korora chiubi nkianyorera omong'ina mora ase eng'encho ntomomaete muno omong'ina ochandegete omenyete iga otabwati monto okomokonya my friend okari iga achiete iga aenda aria ase esukuru igo bono tomaete ng'onde taiyo ekero naminyoka gocha korora nari naika iga nanyora ng'a na omwana oyo oraire ense bagateba ng'a osirire ekero amaene twarigereria abanto bare konya baikire ororo twanyora omwana oria karaire ense gakuete oyo okabere nyomba are nere araire ense na ekero twachia koboria omwana oyo okabere nkai are oteba nyomba are omosubati oyomo iga aminyoka ochia korora ng'a omwana oria ore nyomba ere nki agokora amaene nari asoa nyomba onyoe na omwana oria nere nkorwara amasombogoku na ororo arwa oteba ng'a na oyo morochi nkosira agochi na ororo naminyoka gochia nyomba naika buna nasoa nyomba abwo nanyora omwana oyo nare ense ekero namokuna nachia koigwa gose nkoro ngwakere nanyora ngwakere lakini egwaka ase obwarake nateba tiga tomominyoki nyagetari tora gose ntoige komokonya amaene nabo namobogoria namobeka ireko
naminyoka nere nanyora epikipiki twabwata twamamenya kinya tabaka nyagitari lakini endekera twekage itagia nyagitari omwana obwata osirira abo bono ntumu n'abakazi babo bagusi South Mugirango gabo Mucharo village amana ntobwata obororo sana nainde twagechi kuno mosibati okore kormuneka abantu bande bakoligia abana ntu abande to abyali twakine ireme chando neambono mbake tukumetinga gosese itoga kanera berigereria setomenyete noro sana im etwe chane tengambi korukie bibya chire korekanaga paka mwacha gotoba ipaka ntu abasaye gosentu chitonyo nena basubati emyaka ego na mogo chikobaiga ngotoko chikonyoma lendo nyomo goita abana tokonyo ekinega korugete tuene kirire kebe sana nande tuagechi gutwate serikali tafadhali muntu ita abasakuru ugali yani ndo basakomoro raisi neke dre gunisikali tafadhali gondo tomanyanga serikali teligasi na inde serikali ya Kisii County ngosabo muske Simbarati bako bwatana no MCO ito Jim Kenyanya tafadhali ligere lyo mongino yegamora ono mongino chandegete korwo mwako ya nyotoka bakagosira mongino chandekira matuka mange mumroyo monene iga tali nguru arachikuli gasi acha komokonya oyo ranyorira maro rebikona bikumubwati mpaka ntwe trostogete tafadhali aba serikali omosike Silvanus Osoro naye torochega nayo mwempio South Mugirango tafadhali korake liyo gochukwa kora sabande na intulero tuinyole manya tike Mucharo village tafadhali tokogosaba aina rama sabane kurwa serikali. Mimi kwa majina naitwa Joe Biden kama mkazi hapa kwa hii kijiji na hapa mahali naongea kutoka hapa nimekaa nyumbani. Huyu ni soso yangu na huyu ni jirani yangu. Mahali naona naongea kutoka saa hii hata mimi mwenyewe niko na huzuni. Hata nimechanganyikiwa hata ukiona nikiangalia hivi na sindwa sita imetokea wapi. Sasa kitu iko mimi kama mkazi wa hapa hata ukiangalia kwangu nyumbani ni hapa mwizo. Nimeamka asubuhi. Kawaida yangu leo ni Jumamosi, rasmi muambie Mungu asante kwa siku njema asubuhi. Nikasema wacha niende nitafutie hata ile ng'ombe ya kukula nyasi kidogo, nikachuna kidogo kutulia hivi. Nikasema acha niingie kwa nyumba yangu, nifunge nyumba ndo nijue nini inaendelea. Kufunga nyumba, huyu rafiki yangu ambaye amepata msiba. Huyu ambaye rafiki yangu ni Okari ambaye pipi yake amefanya hiyo sita. Rafiki yangu akakuja kwa nyumba akaniambia mwanake hii chini, unajua mwanake tunaita na hii chini ya Wakikuyu. Msisindo hiyo mwanake imetoka wapi? Hiyo mwanake ni chini ya Wakikuyu. Sasa mwanake akaniambia tunaweza tembea kidogo tufanye kitu 2-3. Tukamwambia acha tutembee. Najua jirani yako wewe muuliza tunaenda wapi. Kuteremka kidogo, simu ikapiwa ya kwanza. Ni haro. Kuna sita imetokea hapa. Tutafanya aje? Tukamwambia mwenye amepiga simu acha tena arudie tujue makosa iko wapi. Kidogo kufika mahali tulikuwa alikuwa anaenda kuchukua vitu vya sure. Unajua ni mwalimu huyu mwenye amepata sita ni mwalimu. Akapiga simu ya pili akaambiwa mtoto wako amekufa. Nikamwambia ndugu yangu kama mtoto amekufa sasa kitu iko hii biashara tumefanya acha isimame. Tukarudi kufika hapa mwenye mtoto mzee akapata mtoto amekufa, enyewe na mtoto amekufa na huyo mwingine ako na sita yake. Sasa sita nataka kuuliza kama mimi jirani wa hii hapa mwa hii kijiji na huyu ni jirani yangu na ni sosi. Nataka kuuliza hivi. Huyu mwanamke swali ni moja na nauliza swali moja hapa kwa familia. Hii sita imefanya anaua watoto ni sita gani? Na kwa nini anaua watoto? Na mbona anaua watoto? Achatoa habari kwa wanasiria wachukua hatua ya kwamba watoto wanauliwa. Na hiyo njaa mama. Na hiyo njaa anasema ati watoto wamepelekwa na njaa. Alichukua hatua kwa polisi akasema njaa iko hapa. Naomba kwa serikali hata ukiangalia hii samba kuna mboga. Hii samba kuna kabichi. Hapa ukiangalia mahindi imemea. Hapa ukiangalia maharagwe imemea. Hapa ukiangalia mimi mwenyewe naongea hapa naongea kwa kamera. Mimi mwenyewe nimesipa. Sina njaa. Hao wenye anasema wamekufa njaa. Akiangalia hii ground kuna njaa. Hiyo ndo swali nauliza serikali. Tena swali ya pili. Hiyo mambo anafanya. Aliambia mzee ya kwamba haipoma kuna njaa tutoke hapa. Tuende tutafute chakula kwingine. Na swali ya tatu na ya mwisho. Huyo mama mambo amefanya. Anatesa huyu mama mwenye ameleta wachukua hapa. Anatesa familia. Hata anaharibu China kwa jirani. Hata jirani haezi endelea.
na yeye haisi endelea. Sasa mimi kama naweza sema kama kijana, mimi as a youth man, na naongea kama youth man, hata ukiniangalia mimi na hata serikali ikiangalia hapa, njaa ni ukienda Turukana, naongea ama kuna mtu anataka kuniuliza swali, ukienda Turukana, njaa iko Turukana mingi kuliko hii njaa yenye huyu mwanamke anasema hapa. Huyu mwanamke aenda angalie njaa iko wapi, angalie njaa ya kwake, angalie na njaa ya hapa. Sisi hapa hatuna njaa ya kuwa watoto. Yeye kama anataka kuwa watoto apeleke huko kwao. Nimemaliza. Mwaka nanyoni naende bono munande gagonja ndigete. Mbwate michande yere mengi. Nkagenda nkaretu mwana uyu igo tuli neru. Abere gaiga ansire gaiga kwara nimbwate mumura ga orwarite uyu. Tukachanera nachieta karetu musubati. Uri n'abana. Umusubati uyu munare n'abana. Iga igete oeire abana abwe esumu bakure bonse. Bono nche tinkumanya munangokora gaki serikali monkonye. Monkonye nimbwate obokong'u enki korwa omogaka akwete mbwate obokong'u. Omwana ekero akonwa oyo nareta oyo noyo bono omorocha aye abeire amakong'u. Gaki ongoteba monkonye gaki omusubati oyo nkora netari gontiga ntumie nonya ndoche nonya na ekeosiki. Ui!